tegal mah ya. Oh, di malu negak tawang. Kadéken pangkas gestur. Mai, begini, Mai. Wih, ini ada yang saya di sini, Mai. Ada yang saya di sini, jawab tawang dia. Iya, terang dia ring jawab, ring Bali, pamekasé. Nah. Wih, ring jawab dia malu ring. Di Jakarta. Di Jakarta. Di Jakarta caranya. Cara selebritis. Selebritis. Yang di Bali. Yang di Bali. Selebgram. Ini betul masih. Tapi. Iya, ada di Mahabharata. Mahabharata. Ah, jenangnya caranya. Cara, cara dia. Iya, Dori Dori. Cara Dori. Cara Dewi Kunti. Cara Dewi Kunti. Uling Dori. Yang uling Arab. Uling Arab. Oke. Kuntilanak. Tuh bungut mana, bungut mana manjuk, itu bukti asik. Pengen nganjuk, dia pengen apa? Dia. Ayo, mana? Lemah. Tepuk tangan buat cari penabuh dulu. Luar biasa semangat. Itu semangat penabuh, Bang Tawang. Penabuh muda-muda. Yang muda. Baju putih. Baju putih. Udeng putih. Udeng putih. Kulitnya berselam-selam. Ampura, ampura, ampura. Minab nyi putih jenengné kéto. Eh, patut. Ah, jam itu lima nyinya tak bingin kan mesti. Kak bingin. Orang jak beli itu napi mbek pesan beli. Kakak kono-kono. Yo. Béncong. Orang nak sing béncong. Rai. Iya. Benang nyonyo nyi malu. Apa benang niki? Ada nyonyo di, ada di basang aja menyonyo adi. Eh, aduh, tenuning. Kéngkén. Kuda jenis nyonyo. Kuda jenis né. Ada nyonyo. Ada dua. Ané muda-mudi, Pi, bajang-bajang, jegég-jegég, langsing-langsing, pang tawang nyi, Rai. Ada besik ané ngabang yang wédang tawang nyi. Terus Mi Ratu bodongan tawang nyi. Kenapa? Cara ngolongol duh tawang nyi. Maksud tuh? Aing gedén budiné. Berpikir ya. Oh, tuh berpikir. Berpikir Mi Ratu, kéné ngentut kéné. Oh, ini mokoh tuh. Ngentut berpikir. Biasanya yén nyi ngentut berang itu ini munyiné. Terus ada suling, tuh lalu. Ah, yén gék itu lé. Wah, kéné. Pop, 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 pop. Misi tangguh. Pak tangguh. Pop, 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 klepet. Tarik celana tuh. Batalin sawah. Rai, toleh naé bapakné, Rai. Kenapa? Nih, ané baju putih, bapak, ampun, abang kipak-kipak pangsek. Ampun, naé keras-keras. Toleh naé main nih. Tapi mau kumis. Ada penting, rayu ané berang di muka, anyang-anyangan. Anyang-anyangan nikah. Lebihan minum. Mau kumis tawang nyi. Mau kumis apa? Hati-hati makan sumangka, hujan gerimis di Semarang. Artinya? Laki-laki zamannya sekarang yang berkumis sangat merangsang. Wih, pasti pengalaman deh. Pengalaman deh. Pengalaman. Di samping merangsang tawang itu. Tapi? Mentimun dipakai tumis, ada gula, ada sumangka. Artinya? Dicium pakai kumis, sebulan masih terasa. Wow. Tapi ada jelékné, Rai. Oh, entar. Iya, jelék bulan sama bumi tawang. Saja dulu bini itu. Tawang, kan jelék. Kenapa jelék? Canang genten meraka mangis, pengonangan misi yuyu. Artinya? Mulus barang beliné kenceng, cara linggis, konén goyang, suba layu. Oh. Biasa goyang? Gitu tawang nyi, busannya. Bos, teruna-teruna. Teruna-teruna. Ganteng-ganteng. Ganteng. Pengalaman yang tawang nyi. Kenapa? Kita ngelah tunangan berondong, titip cara penabuhé pocol. Tapi gitu. Kuda kantong ning sipis. Kuda. 5.000 roko katih panyidih. Jalan-jalan dijajah, oh. Iya. Penyakat gue kembung alun-alun jajah pingsan, oh, seret. Asal kada dah mulai. Pasang seduk ada nasi beliang. Menapa? Lumpia. Lumpia. Begitu tawang nyi, yang ada tunangan. Bapak ané kéné-kéné alih to. Wih. Ini ané ngaba roko nih. Oh, Pak harus manik ini. Benar, apalagi Bapak Swastiastu, Bapak. Arif tuh, Arif. Kiap, kiap. Bapak ampun kiap nih. Oh, men kiap budal. Wih, budalnya mau balik. Apalagi ané ngroko raya tadi. Wih. Cara bintang film kuno-kuno itu cara Rano Karno. Rano Karno. Yén bapak ini ajak nganten, Rai. Tapi? Dua cang maan bas. Tapi gitu. Di ngantené maan bas cepok. Bin? Bas patus bin pok. Ini ajak matunangan tawang nyi. Man? Kuda mesti ka kompék nih, Bin. Dasar kuda. 500.000. 500.000. Di kompék ini kalau saru, yén. Bis apa mako misi? Oh. Apa lingsir? Jalan-jalan aja aja. Di jauh. Beach walk. Yo. Beach walk. Ini Bu Ima. Orang sih bisa. Walk. Kayaknya mau bungut lantang gitu. Ini cuma bungut dia nih. Masa mau bungut? Bungut dia mana masalah. Yén makan sing kanggo makanan lumpia sing kanggo. Lumpia dan kanggo. Siap saji. Harus siap saji. Bener. Misalnya? KFC. KFC. McD. McD. Tawang nyi McD. Tapi itu. Di samping Mac, samping KFC ini ada McDonald. Nah, nah. McDonald. Nah, jani ada ACK. ACK. Tawang nyi ACK. Kan makanya aku takon dumun. Yang ACK misi B. Misi buat sing, nah, makanan tuh ACK. Oh, misi B. Oh, nawang nyi ACK. Wah, ini lengah nih. Masa ACK misi B? Yang ACK misi B sih, ACKB tadi. Nah, ada kéné, nah, ada outlet nih ACK. Ada kepanjangan nih. Oh, kepanjangan. Ada ACK. Tapi kepanjangan. Ayam caplok kuluk. Tapi yang ajak bapak itu ACK-nya lén. Tapi? Aku cinta kamu. Wow. Ayo, Pak. Ayo. Iya, bukan bung, banyak pati bung, udah teruku doangnya. Tapi kénten, Pak. Yang Pak kawin ya niki nggih. Kén. Oh, itu Pak sing lapanan. Maksudnya? Kok patuh oleh nong dong? Eh, jangan salah nih, bungut ini goceng lah, benang ini. Ah, petang bungut ini lah. Ampun. Eh, bawa nasi tak keluar negeri tawangnya. Bungut, bungut apa? Cara amatnya menyenang bungut. Ah, jangan ngomong gitu, ngomong gitu, naik benci mah kamu tahu. Oh. Oh. Ayo bangkung, Bang. Gagal. Yang orang bangkung. Eh, geneng kamu itu ya. Eh, Gus tuh ngebon yang dibatu menangis, eh. Geneng, geneng kamu sing majeneng ya. Ada, jangan salah kamu itu, kejengat-kejengit kamu nanti ya, becak cemplungan. Sudah. Alah, jangan gitu, kayak malu tau. Bang, becak, banyak iya nang mabecak bungut. Ada ini lah, rayun cak genang. Rayu demen tuh. Eh, mangkin dumun, mangkin dumun. Uning ayang titiang wénten ramping kan niki? Wénten ramping bungut tiang bejek kok dini, kan? Duda apa? Yang bungut tuh. Saya, Pak. Ada, nah, ada tiang pasakan duda, tiang janda. Oh. Iya. Janda pang kuda. Pang telu. Janda merayu. Né rayu lu apa, Rai? Boleh naik kulit bapak, eh. Tapi. Nanging di Setojan Klungkung. Tapi. Gelgel. Oh, gelgel. Lah, orang kerja gelgel, mah. Nah, orang beli Citra West, Citra Black, beli no, kudiang, mah, cara zebra cross kulitnya. Né rayu, mana lu, Rai? Rayu, nah itu. Beli sayang, mai cepakin tiang, dini negak di samping tiangé. Ayo, buang itu, ini, ini. Ah, Rai. Masa kayak minum, minum, minum mana, mana? Minum, ayo, ini bukan. Eh, masa ini aku minum lagi? Ah, dia udah berapa? Ayo, buang, minum, minum. Baru nama minum tuh. Dia racun, beci, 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 nah. Ada buang saja, nah, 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 niang. Cucu, nah, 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 terus, nah. Beli sayang, gelut jebang kiang tiang. Ngelah tunangan. Tapi rasanya, Pak. Tresnan tiangé dua beli. Aku dia celaka. Apa ya? Yang orang itu bagian nyunyunin hidungnya gitu, mah. Sinampura, Pak, nyunyun tiang aja ini rai nak melen, Pak. Nanging suba abulan, beli engsap tekén tiang, dinget tiang beli, buin ngelah tunangan. Cuma ada penikmat itu. Cepat sampai lagi jam itu. Beli. Ya. Apa ya ngono parfum beli teruan tuh? Maksud tuh? Sampai cuma ada tawangnya. Tadi gitu. Di belakang ada turun-turun tuh Casablanca, Melati, Cendana, anak itu anggono. Ini lain anggono terkenal di Indonesia. Tapi. Di PU. Bapaknya sampingan balsem anggono. Ini cara kambing muyang boleh. Ampun, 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 lingsir, wastane. Nek malu, Rai. Aing bener angkat ngisiang jet. Ané dangenan ngisiang jet, ané dauhan ngisiang nyonyo. Ané dauhan dia berpikir, bener. Kéngkén berpikirnya. Malu-malu tapi mau. Malu-malu tapi mau. Ngelut ya, mekit makan, ben mekit makan, mekit makan, ben, ben di sini mana kok? Oh, ini gak minum, Bu? Kéngkén dangenan. Boleh, no? Ané dangenan kumpul, nyiaté. Makan. Aduh. Rai. Iya. Ngibur nggak? Ayo. Ah, ngibur aja, Pak Onyang, samian semetone paling antar aja. Iya. Dan joget. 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 Bis. Niki bagus joget samping. Tapi. Ngibirnya besik-besik. Oh. bambu. Jogéd buung suling bambu. Jegég buung beling payu. Pengibing pertama.